lang dah klaim dia tum si ni tum hanang bok kasi ni tum ka peking kang tum ni lah hello ni tum labang soalam political pincong ing tum ti ahok lo lagi political pincong ing tum ti athima lagi ningki duk alam lagi ningki oy alam lagi ningki duk alam katherak memi alam ekhe alam pina la sini litum labang ke jok ta chini pu sini tum matha la soalam bang ke la sini tum da chulang bom lo ko pia posi ka chini tum da duk clip lo ma bom lo la sini tum ha phi ke thur nang kok lo la sila ini tu ka peking kang tum la ke political kali political po matha nang ne ako la political kali tum ko pisi ka ning ye hai hedet ma labang alang litum ta che matha hur nang ji election lo nominated ta pon long li se ta pon det la pot si ni litum APHLC pen ke teng keng lo ni litum oppose lo labang ni tum ning dok de labang ke ning ke dok de atheke la ke itum akhe tum phan tribe atum akhe tum phan kapivir atovarsi ekrong le lo lata Phereangke di klaim bom lo seta non aku lah sokrong bang aku en tu le lo yong si mukut mohonto election thur thepin pen yong si EM mandat un pulo tang ten ante mukut mohonto la pen tribal candidate kun komat nia bang ta CM ta man un lo election thur thepin pen la son lo nang ke man ke la sinil tum la bang ke kroi krik non mat la mukut mohonto phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated apos benda lar et nang yi pisun et nang yi la pen EM ki pia bang tu ke la ka pia lam lo la ke bilong lik la ke la sini tum demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni litum APHLC pen pona jer ki ding kang samri the ke ni litum ke case PF lo je la bang so election ke chok chi pusi lama sini tum do clip bom lo la pen ni litum Phereangke da pu bom lo election ke pitur la pen vote ki pi ke tribal tu manat nang ji pusi ni tum pu bom lo angke pu tho ong ni tum dimano ning je ong hang ong halatum nang claim thu ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pivir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke haya tu ilitum han ka pi duk ya phan ing long arat tu man ka pi duk ya phan ing long arat aphai ka pi jum ya phan la pen kai kita la divide and rule a policy ke claim ver long ya phan la pen ilitum phan autonomous state ka pe hang long le det ya phan ka pe hang thek thit det ya phan election da ka pe rem ver thek ya phan ke che tum election ka pe hai ver thek ya phan la si la tum ke claim pusi de tum chini nang ji la ke ni tum ke la si ing long arat tum an ke la si pupo la si non chiklo jonang bong asam sarkar la report pe klang vek nang ji la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam Assembly long confidential report ta kaching wai ji a forum ang deng do hadakta claim det ni ako lagi confidential kalidet nang lagi athema jong si netung karbi pen inglong arat hijan si netung je chok je theng pulote piklang dak non netung inglong arat tum dak je pikeng theng ji phat kachini netung pachini det rote lote netung da je pikeng thek po netung ching hon thek po netung ching hon seroi tu thek ji phat la bang so report pa piklang dak ni la hello netung ga dimak Number 3 bangke lalo Number 3 bangke nilitum political kapincong kang tung te botsi lake doun lake ke doun edet lama ke chok ke theng pensi proxy voting pensi ke cepa hai bor i pulote lake re-election ya doun number 1 number 2 bangke
Netum la Ponchat aron pen election pedo un po bangke lagi neli legan ninje alam kali lagi. India constitution si ninje article 243 la pen 243M la pen article 243ZC along si ninje la pen Assam Panchayat Act 1994 section 1 along si alang Ladakh ke tok do la Panchayat a law pen ke Council are look at or 6 schedule area are look at thang na claim on election a lam chot kali thang na claim on po ada ka tom do lapot thang na claim on po late election na bedun elo lapot la ke nitum case la sige pitang do la ke la pen case da atumi thur lo la pen Chief Justice akimi pinaka potsi alangli lang jilang pusi pulo mo agos Inkoy clear ni si case do tuji pusi itu ki fix to adet ki fix to la bangen nang litum chini lo ilitum chini lo seta nilitum mathalo la solam ge nilitum count ot constitution ating men si ke claim la potsi law ating men si ke claim tok dak do la potsi chief justice atum anta la ke nilitum a petition ke deng dat po la pen order ta nilitum kachuning ria teng si pe pass dat po la pen election ke re-election ke ako dowai phak po pusi nilitum la ke ning the pe mi overbridge ke kim rong parpinok be la pen ru samson singing ti akumlin la pen a park aputhak overbridge ki kim alam ke klang ajir dinglen lo hala chief minister wangsi aputhak ke etekan foundation stone ke le tekan hala sorni pen lo ke thang ni dum cholang bom lo la ke education la pen cultural abostu ilitum ke cs tado lamet amai tado education bolate lamet amai la pen educationist atum da do tulang Portmosri award ke long tum da do tulang la pen akaprek academic award ke long tum da do tulang ben educationist tum da do tulang ke SE ta dolang la pen akaprek political kandidat asong tum da dolang alang litum ningye jibon pusini litum cholang bom lo amat jok ta ningye yede anke mo phi ining kachi oitu laki aliavi non claim clear ko si pape claim long le det nangi mo phi ining kachi do no tu po bangai laki aliavi la masi nilitum APHLC pen laki nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi thielong nilitum tok lo labang so lam political pura matha en edet nang ji pu ne to handai pulai please do not take please do not take it to be a political move pusini litum talk lo setanon ke nilitum phan nang bok lo nitum political ali ka chu en phan hen ten punitum nang bok tu